Bueno, ¿estamos llegando al dinero? Aquí estamos, Vamos a Bueno, desayunar. hombre. Bueno, ya. fotografiando a los... Bueno, que la gente se cree que son golondrinas, pero estos no son golondrinas, estos son aviones. Casi 40 y tantos euros. Mm. Casi 30. Ya antes me daban de bati. Al jubilado. ¿Eh? Como salimiento. Y yo digo, no quiero, veo que está nervio, no coge cambio para eso. Digo, así que no quiero. Mm.